Hey, ladies. Verdammt mal. Da die Goodies, die ich brauch. Bei, Buam, lass mich angehn. Der geht. Von da bin ich gekommen. Aber weitere Wege seh ich gar nicht, oder? Ja gut, ich mach so, dass wir noch nicht vergessen haben. Pass auf, Speicherpunkt. Und Mutter, und da um. Ja, bei der Buam. Da hinten ein Weg. Und da geht auch weiter. Wobei, da komm ich immer nimmer, ha? Da is um. Bedeutet andere Richtung. Pass auf. Die Ungeziefer da. Da mal Feuer. Vielleicht da drum. Alter, wo war das? Der pleite, gell? Aber siehst du den Weg, hä? Irgendwo darf ich. Ich mein, da komm ich nicht um mich. Hey, Big Boss. Alter, der entfällt, aber der löst nichts aus, oder? Geht doch aus. Alter, seht ihr das? Da drunten. Dort zu meinen Füßen, ja, pass auf. Da. Da geht auf. Da ist eine Riesenbrücke. Da kann ich klettern. Bei, da spring ich runter. Aber ist gut. Der fix. Völlig. Super. Mein Drogentrip, den hab ich gefunden. Hab ich grad gesucht. Brauch grad einen Key. Schlüssel, wo sind wir? Da ist keiner. Ausschwemmen, do is schon. Sehr guter Plan. Aber das ist Unkraut. Muss ich weichen. Wenn ich weichen mag. Hey, Mann. Den darf man nogeln. Check das, durchgenogelt. Ja, bitte, so drum. Gibt ja den Key. Da drunten gibt's Pfeile. Da e Knarre. Und Tech-Pfeil. Ab und zu brauchst du einen. Ist das eine Knarre oder das ist Teil vom großen Zepter? Alter, wer stört doch? Wer stört, Fritz? So, wie geht das noch? Ja, die ist hinten noch. Oh Gott. Bin umgeplumpst. Kann ich nicht mehr sagen. So schnell haut en Turok nicht um. Alter, mein Leben. Ah, haben wir schon wieder. Kann zumindest wieder sammeln. Ja, bei der blöde Sau. Wegen dieser Pfeife bin ich runtergefallen. Alter, der hat zum Mond geschossen. Hier steckt gut ein. Pass auf, da ist wer drin. So, wir springen jetzt. Was hat noch? Oh Gott, das war noch. Alter, wer kommt da mit dem Messer daher? Ja gut, den hab ich nicht gell? Mit Sau. Pass auf, in der Mission unten geht's weiter, oder? Gut, wahrscheinlich. Dort unten. Ich hab da oben. Und den Drogen, den fangst du erst drin. Aber wir müssen noch. Da oben. Wo war denn da hinten? Wieder Zaubermagier. Der vierfache Raketenwerfer. Geil. Bei der vierfache Raketenwerfer, sechs Raketen auf Lager. Ja, kann ich denn? Einfach rüberspringen. Patronen. So, mal, Raketenwerfer. Geht es drum? Geht schon. Ach so, war der Plan. Aber bumm, immer noch kein Key, gell? Schlüssel, wo seid ihr? Der hat mich immer. Pass auf, da ist ein Wegerl. Da kriegt jemand noch. Den fix ballernde Raptoren. Hab ich am liebsten. Bei der zurück. Gib dir um. Ich möchte was bezweifeln. Oder komm ich von der anderen Seite runner? Kann ich sein? Also, komm ich, gell? Ja, besser, da wird die Stimmung ein bisschen heißer. Sehr fix. Meine Güte, ich bin so verschossen. Duwa kami na gindi. Bitte, wenn Sie wagen. Bums geht. Kuckuck. Au. Die Schnauze gehaut. Mit einer Wüten. Ein Kiel gibt keinen. Also, wo mir möchte was behaupten, ich hab schon wieder was vergessen. Was hast denn da? Ja, super. Grad is noch nicht drum. Möchtest du die Rüstung haben? Ist mir das wert? Bei der tollen Suppe. Da gibt's ja was schön. Bei der nix, oder? Pass auf. Da drin kann ich pflanzen, oder was? Jetzt wär Lava gehalten. Grad noch Zepterteil. Aha. Einen Monat drum hab ich. Oh Scheiße, wieder rum. Wollte springen. Au, Moment, mir brennt der Arsch. Hab ich verfreht. Da geht er drum. Und, Leute, bist du da rum? Natürlich nicht. Pass auf, ich hupse mit auf. Und was sagt er? Gib mal die Pasta. Er wieder, der Zauberkünstler. Der Toni. Pass auf. Da springen wir fröhlich weiter, gell? Weil's so lustig war. Pass auf, da drunten. Seht ihr das? Wen ihr doch? Also bumm, ein Key, endlich. Do fehlt mer grad noch einer. Pass auf, do kann ich speichern.